batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيره، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون، لا يدخل منه إلا الصائمون، فإذا دخلوا أغلق، فلم يدخل منه أحد. متفق عليه. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam dust ahbab ólor dua loiyóre Allah are bála raikké. Allah onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakibálla dua gorir, iman amolor dóre rakibálla dua gorir. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan goron. Iman amolor doulot loiyóre táki faribálla toufik dan goron. Amin ya rabbal alamin. Aijja onorar samne ruza sóhi óiyore sówab faibálla buliyóre, ruzar sówab faibálla kiyór zorurot? Yiánore boyan goríbálla házir óiyi. Dui lombor or modde ruzar fozilot, ruza rakóiya ókkolor ki fozilot asé de yiánore boyan goríbálla házir óiyi. Tin lombor or modde ruza no rakíle ki nuksan óibo de yiánore boyan goríbálla házir óiyi. Ahámmiyotor sáñte itminane kolob loiyóre fúniyóre Allah añí onoráre amol gorít faribálla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Foila cúrur modde ruza sóhi óiyore kobul óibolla corot óilde añára ruza rakídde sirif Allare razi goríbolla. Niyot yián ówa foribó. Añára ruza rakídde sirif Allare razi goríbolla, Allar foros ruzare ada gorídde niyot yián ówa foribó. Hé niyot no goríyore zodi maincóre daháibar niyot loiyóre ruza rakédde óile, maincé gom hoibálla hoi ruza rakédde óile, ruza no rakíle maincé añáre hóraf hoibó, en hoi ruza rakédde óile, ruza no rakíle bouwe hóraf hoibó, ya zamaiye maiyafuaye rakédde zamaiye gom hoibálla, hór horíye gom hoibálla, hé niyot loi ruza rakédde óile, íbar ruza sóhi óileyo sówab no faibó. Ot faine ze hotá. Dolil ki? Dolil óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Hozorot Abu Huraira radiyallahu anhur rewayot. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع، ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. رواه ابن ماجه. Ibnu Maja Dowra Córifor aham hádisor kitab, ói kitabor maze aiccé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adoror sahaba Hozorot Abu Huraira radiyallahu anhu ye rewayot gorédde. Hode Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع. Hode beci beci ruzadar ókkol ruza rakíbo, kintu hode íbaye ruzar sówab no faibo, bolki íba búkka táke fán óibo de. Dintiya uwacca táke fán óibo de, ruzar sówab no faibo. ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. Ar beci beci ratiya cób bedari goron, ratiya bedar, Ratiya tham tákiyóre ebadot goríbou, kintu íbaye ebadot ínor sówab nofaibóu, raittiya tham táikke fán óibo de sówab nofaibóu ebadot goijjé de ínor. Ehón hotá aiyédde, dintiya ruza rakíyore búkka táikke fán óibo, sówab nofaibóu, raittiya ebadot goríyore urgúma táikke fán óibo de sówab nofaibóu hoódde. Ín hon manúic, kiyólla nofaibóu de? Ruza rakíle tó dintiya sówab fon dorkar, raittiya ebadot goríle tó sówab fon dorkar, no ká far? Hóde yiánor modde ulama ókkole, muhaddisine keram ókkole hoyek kisimor maincór mutallek tofsil goijjé hádis ibáre. Ek lomborot hóde entú murad óilde uba ze manúiccúaye dintiya ruza rakíyore házinna háram mal loiyóre iftari goijjé. Etolla dintiya ruza rakíyore házinna ze háram mal loi iftari goijjé, zedún sówab faiyé, yáttun aró háram mal hónor dára guná bicí ói giyé goi. Ei hísafe íbaye dintiya búkka táikke fán óiye sówab nofa. Kiyá sówabottu guná ki ói giyé goi, bicí ói giyé goi. Óde e maana murad. Ítallai ruza rakíyore hálal geza loiyóre ki gorá foribóu? Iftari gorá foribóu. Ruza rakíte yó hálali hána há foribóu. Yar fore zaiyóre iftari yó hálali hána loiyóre ki gorá foribóu? Hálal cíz loi iftari gorá foribóu. Ítalla sobse behétor óilde foila cúrur mazé iftari mazé ki gorón? Roúru faní loi ki gorón? Iftari gorón, yián bála. Yar fore oinno jinis hon. Dui lombor modde ruza raikké ruzar sówab nofaibóu. Hone? Hóde zibáye ruza rakí baade, ze maiyafua morotfuaye ruza rakí baade ar zonor gibot goré. Atfane de hotá? Ruza rakí baade ar zonor ki goré de óile, gibot goré de óile, íbaye ruzar ki nofaibóu re? Sówab nofaibóu. Endilla ruza rakíyore gali guluc goré maincóre, ruza rakíyore maincór bonnai goré, gibot goré, íbaye ruza rakí baade ruzar ki nofaibóu re? Sówab nofaibóu. Tin lomborot, ruza rakí baade ruzar sówab nofaibóu. Hóde honnúa? Zibáye ruza rakí baade yó gunáttu nobase. Misal, ruza raikké, ó zodi mobail sar, Facebook gaçer, YouTube gaçer, TikTokor mazé nas gan ókkol sar, etolla íbaye sukóre ki nogoré? Hefazot nogoré. Ruza rakón mani bana zubane bát nohon no. Ruza rakón mani zubane hána faní yó nohá foribóu. Ruzar mani tuáñr sukóre yó hefazot gorá foribóu, tuáñr córom zagare yó hefazot gorá foribóu, tuáñr dañr hanore yó ki gorá foribóu? Hefazot gorá foribóu. Hiyár fore ruza íba ki óibo de re? Sóhi óibo de. Hiyár fore ruza íba ki óibo de re? Kobul óibo de, sówab fa zaibo de. Ótfaine de hotá. Toi etolla ze manúiccúaye ruza rakí baade hána no há, thík asé, kintu íbaye nas gan sar. Ehón to nas gan am ói giyé goi. Guñça duniyar filim, gan bazana, tal bazana beggún mobailor mazé ai giyé goi. Etolla tuñí góror mazé boiyóre, zamai hamot giyé, tuñí maiyafua górot boiyóre nas gan, nas bazana, tal bazana sor. Ella morotfuaye hamot giyé, yáto hamot no zar, nas bazana, tal bazana sar. Ella bout manúic ókkol asé de hamot za no forer. Fuain ende ham gorer, yáto nize manúic loi ham gorer, hamot za no forer. Nas bazana, tal bazana sar ruza raikké, íbaye ruzar sówab nofaibóu. Ítalla báiyain ókkolore, juwan bái bondú ókkolore dorhás gorá zar. Samne Romzan aiyér, onora mobailore ki goró, thala mari félo. Faille Facebook, endilla TikTok ziín asé ín haçi félo, bicí behétor óibo. Ar haçi no faro de óile, héddur de ze pawar Romzanolla buli toiyar gorí no faro de óile, hom az hom Allah loi fakka wada gorí félaiba de, zedin Romzan gólibo edin dóra, Allah, añí ek mac tor, añár tui diyódde sukóre hefazot goríyum, añí TikTokor mazé, Facebookor mazé no góliyum. Ótfaine de hotá. Góliyóre zodi nas bazana, tal bazana saá de óile, óde manúic íbaye yó dintiya ruza rakíyore, ruzar ki no faibóu re? Sówab no faibóu. Kiyá? Íba gunáttu no base de yíanolla. Arek surot óilde sair lomboror modde, hóde ruza raikké, ruza rakónor fore íbar ekkán niyot asé, yían óilde kiyán hoilé, maincóre dahón, maincé gom hoibálla raikké de ruza, maincé bála hoibálla raikké de, egana guccí atfacór maincé ruza no rakíle hoibó de yíanolla ruza raikké de. Hóde íbaye ki no faibóu re? Ruzar sówab no faibóu. Ruza sóhi óibo, kintu ruzar sówab no faibóu. Ítallai Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis, Buhári Córif awwalor foila cúrur hadis, "Innamal a'malu binniyat." Añára zedún amol gorír, amol hín kobul óibo de niyot loiyóre. Niyot sóhi óile kobul óibo de, niyot sóhi no óile ki no óibo de, kobul no óibo. Ítalla Buhári Córifor mazé cúrur mazé hadis ibá aníyore duniyar maincóre Imam Buhári rahmatullahi alaihi yián buzáiballa saiyé de, tuáñra fottí ze bála ham goríba, endilla buraittú basiba, tuáñr niyot ki ówa foribó de, sóhi ówa foribó. Niyot sóhi no óile tuáñr ebadot sóhi no óibo, tui buraittú basódde yián mazé sóab no faiba. Ítalla añára ze ruza rakíyum, hás gorí, endilla fañs wokto foros nomás foriyum, endilla tarawi foriyum, endilla bicí báiyain ókkoliya zaga boza mazé endilla iftari ókkol ki goró, do, manúic ókkolore, ki hoó de, iftarir zedún asbab asé, sona guddor, fiyas diba, tel diba, córbot diba, kéjur diba, óde kiyólla dedde, ibá hoó de folanar fua, folanaye dedde. En hoibálla doódde ya. E niyote dile sóab no faiba. Diya foribó de Allaré razi goríballa. Allah, añí zedún maincóre iftarilla thiañ dir, zedún dan sódka gorír, ruza rakír, nomás forir, ín beggín Allah sirif toré razi goríballa gorír de. E niyote gora foribó, buijjón né? Fottí bábe ende e niyote goríban. Añárar moto cóitan asé hísabe cóitane añárar dile mazé yián aní de ya. Honnán? Añí de dan sódka gorír, edún edún thiañ dir, maincé añáre gom houk, maincé añáre bála houk, e niyote gorí. Cóitane éilla aní de, cóitanor hotá ín dile mazé no aníban. Bout maincé éilla Romzanor mazé dan sódka goríyore Facebook, YouTube mazé sári de, íne sóab no faibo. Kiyá ibá maincóre daháiballa goijjé de ín? Daháiballa no goillé Facebook, YouTube mazé kiyólla sárilo? Ítalla hás goríyore fottí ekkán bála amol goríban de sirif Allaré razi goríballa. Ibá hás gorí Romzan mac, guná mac, guná maf óde mac hísafe, hás goríyore mubarok mac, Allaré razi goré de mac ibá. Ei hísafe hás goríyore añára eklas, niyotoré thík goijjúm, eklas foida goijjúm, fottí ekkán bála ham goríyum de, ruza rakíyum de, nomás foriyum de, sódka goríyum de, zakat diyum de, sirif Allaré razi goríbar niyot loiyóre goijjúm, etunor mazé añárar amol yián sóhi óibo, yián kobul óibo, yián mazé sóab faiyum. Zodi maincóre daháibar niyote gorídde óile, oinno oinno goros óile gorídde óile, añára yián mazé sóab no faiyum. Ei hísafe Allah onoráre eklas foida goríballa, niyotoré sóhi gorí fariballa, fottí ekkán amol Allaré razi goríbar niyot loi gorí fariballa, fottí ekkán buraittú basiyum de, Allaré razi goríbar niyot loi basi fariballa, Allah onorá beggúnore toufik dan gorouk. Ruzar fozilotor mutallek bicí bicí hádis ókkol asé. Héçe bútore añí zeggúa niki fickán onorár hañsé foóñsaiya, aille kal óiyoriya. E hádis sóa Kuranor fore sobse boro hádisor kitab Buhári Córif, Muslim Córifor maze aiccé hádis ibá. عن سهل بن سعد رضي الله عنه. Sahal bin Saad roziyallahu anhur rewayat. عن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottún hádis ibá rewayat goijjé Sahal bin Saade. Ki hoiyé? قال إن في الجنة بابا. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, becók jonnotor maze ekkán dorwaza asé. يقال له الريان. Dorwaza yíanor nam óilde Rayyan. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Rayyan hoiyóre zekkán niki jonnotor maze dorwaza asé, dorwaza yían bái zará ruzadar maiyafuain morotfuain asé, ítara gólit faribó, لا يدخل منه أحد غيرهم. Ítarar gair honókiye gólit nofaribó. Ruzadar baade honókiye Rayyan dorwazattún jonnotor maze zai nofaribó, dhúki nofaribó, góli nofaribó. Rayyan ziyán jonnotor maze uñca ala dorwaza asé, ziyán bái gólile jonnot lot faibó, naze niyamotor zaga lot faibó, yíanor maze gólit faribó de Allar nobiye hoódde ruzadar ókkol. Ót faine de hotá, subhanallah. يقال أين الصائمون؟ Dorwaza yíanottú dak maribó de bóle, fírista ókkole, ó ruzadar maiyafuain morotfuain hoçé giyó goi? Aiyó na tuáñra, فيقومون. Etún ruzadar ókkol tíaibó. Añára ruza rakkílam duniyar maze yián hoiyére, zará ruza rakkíl maiyafuain morotfuain tíaibó. لا يدخل منه أحد غيرهم. Hóde ruzadar zará tíaibó, ítara baade oinno honókiye gólit nofaribó. فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منهم أحد. Ettór maze Ruzadar ókkol góilla ói zaibói, jonnotor dorwaza, Rayyan dorwaza yíanoré bon gorí féla zaibóu. Híyar fore ar honókiyé eçé dhúki nofaribóu. Muttafaqun alaih, Buhári Córif, Muslim Córifor moiddé ei hádis ibá aiccé. Ettolla ei hísafe hás gorí ruza rakónor moiddé sobse boro fozilot óilde Allar foroz ada goillé Allah razi ór. Honó cóndo nái. Dui lombor mazé aiyóre Allah razi ór dóre de kamiyabi beggún hásil ói giyé goi. Yáttun aró boro kamiyabi ar kessú nái. Dui lombor mazé zará ruza rakíbou, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ruzadar maiyafuain morotfuain ínoré Allaye zaga dan goríbou de, jonnotor mazé Rayyan dorwaza bái golaiyóre. Rayyan dorwaza bái ruzadar bade oinno honókiyé golit nofaribóu. Rayyan dorwaza bái golit faribóu de sirif ruzadar ókkol. Ettolla yián óilde ruzadar ókkolor fozilot. Ze honókiyé Rayyan jonnotor dorwaza bái zai nofaribóu, ruzadar maiyafuain morotfuain zait faribóu de. Ei hísafe hás gorí Rayyan dorwaza ziyán asé, yián bái zait faribálla hás goríyoré ruzaré ehtemamor sáñte ada gorí, tarawiré ada gorít faribálla, éilla dinor mazé Kuran telawot, zikir askar bicí bicí gorít faribálla, sáhawotor mac, sáhawot bicí gorít faribálla, dan sodka bicí bicí gorít faribálla, Allah añí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Edinna uggúa maiyafuaye boyan dilo de Malaysiattún, hóde huzur, añár zamaiye gura Romzanor mazé hóde duwá ruza raikké de, duwá, duwá. Hóde ruza rakíbolla dhahailé hóde añáre fiçé, nomaz foribólla dhahailé añáre mare. Allahu Akbar. Ó báiyain ókkol, onorá éilla ar hotó tákiba? Éilla nogoijjón, Allaré foóra nofélaiyón, ebteda entehá foóra nofélaiyón. Tuáñr cúru hondilla accíl, tuáñr cécor mazé hoin loiyóre Allar hañsé házir ówa foribó de, howan hoólle zaa foribó de, ínoré ki raká foribó, yad raká foribó. Sob somoi yián yad rakíba, ebteda de entehá nofoóraiba. Tirmizi Córif Sanir mazé aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "Bi'sal abdu abdun", maincór bútore manúic bicí hóraf, zibáye hóde yansal ebteda wal enteha, zibáye ebteda de enteháre foórai félaiyé, cúrur de céc foórai féle, manúic ibá bicí hóraf manúic en hoódde. Cúru mani ki? Tui hoçé accíli de, toré Allaye hontú hoçé ainné de, tui híyan ekkána híyal gor. Híyal goré tottá moto hontú hoçé zagói foribó de, tor maa baf, dada dadi, nana nani hoçé giyói de, howan hoólle giyói de, har hañsé házir ówa foribó de, yían ekkána ki gor, híyal gor, ín nofóras, en hoódde. Hín zodi yad gorós dóile, hín zodi yad gorós dóile, añára hín zodi yad gorí dóile, ítar mazé añárattún Allar ebadot goitté gaáli nolaibó, hóraf nolaibó. Zodi ebteda de entehá foórai félaiyé dóile, ótfan añárattún ebadot goitté mone nohóibo, ótfan de hotá bála ham goitté mone nohóibo. Ítalla fottí báiyain de hás gorí cúru de cécoré yad rakíba. Edin ek cáir uggúaye hoiyé de, cér, giya foredde, gozol foredde uggúaye hoiyé de, ó báiyain ókkol, tuáñra beggún sinór, Allaré ken nosinór? Nomás ken noforór, ruza ken norakór, en hoiyóre hoiyé de. Añára beggún sinir, Allaré ken nosinir, ze Allaye añáráre foida goijjé. Ítalla báiyain ókkol, zerá nizor bouwainde ruza rakíbolla dhahailé marór, nomás foitté dhahailé galali gorór, marór, onorá gom ói zogói, onoráre Allaye saái táikke, onoré dóribo de yían mazé one hári nofaribá, dhattá hánaye tuáñre juab di félaibo, maa bafe juab di félaibo, faijjaye juab di félaibo, éilla musibotor mazé tuñí fori zaiba goi. Ítalla hás gorí Allah añí onoráre hotá ínoré fúniyóre, fottí báiyain ókkolore hás gorí, ruzaré rakíyóre, tarawiré foriyóre, nomás, éilla ebadot, éilla sáhawot goríyóre, e macor mazé ze añárattún 11 macor mazé ze guná óiye, guná ínoré maf gorát faribálla, Allaye razi gorít faribálla, Allah añí onorá beggúnore toufik dan. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis, ruzar fozilotor mutallek. Sáte sáte húciyari yó diyé. Íba ki? عن أبي عبيدة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الصيام جنة ما لم يخرقها. رواه النسائي. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, Hozorot Abu Ubaida roziyallahu anhu rewayat gorédde, Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, añí fúinni, الصيام جنة ما لم يخرقها. Hoóde ruza óilde ruzadárolla bóliyore dhal. Zettún foijjonto niki dhal yíanoré fári no fele, zettún foijjonto dhal yían fári no fele, zettún foijjonto ruzadár ókkolólla bóliyore ruza dhal bonibo. Hoóde en mani, hoóde yíanor motolob óilde eilla yá. Dhale zeilla niki manúic ólore hefazot gore, eilla ruzaye yó maincóre cóitanottú ki gore, hefazot gore. Zará zuddór maze za, lorair maze za, lorair maze, zuddór maze za de ítarattún ekkán ekkán dhal táke, ziyán loiyore átiyarore ki gore hoóse, giyare gulire ki gore de hoóse de. Zeçá ottu gula aiyé fán lage, héça ottu dhal yían de de óile, ar gaar maze ki no fore, átiyar no fore, guli no fore deri. Ot faina hotá? Ecele ruzadár ókkolólla ruza óilde dhal. Dhale zeilla niki ducmon ókkolóttun manúic ólore hefazot gore, eilla ruzaye yó manúic ókkolore, imandar maiyafuain morotfuaindóre cóitanottú hefazot gore. Arek rewayet maze aiccé de ruza hefazot gore manúic ókkolore Allar azabottún. Arek rewayet maze aiccé de ruza hefazot goribo ruzadárore jahannamottún. Subhanallah. Etele ruza Allar azabottún, jahannamor azabottún ruza añáráre hefazot goribo, zettún foijjonto añára ruzare fári no feli. Sáhaba ókkole fusár gorédde, "Ya Rosulallah, ruza hoñtté fáribo de? Hon cizor dara ruza fári zagói de? Hon cizor dara ruza báñgi zagói de? Ruza dhal hoódde, dhal yían hoñtté fári zagói de?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallam juab diyé de, hoóde, "الغيبة والكذب." Hoóde, misá hotá hoilé ruza fári zagói. Misá hotá hoilé ruza fári zaibói. Gibot goré de óile ruza fári zaibói. Tafsiror maze zaiyóre lekér de hádis ibár, hoóde kessú ulama ókkolor nozdikor maze ruza rakíyore misá hotá hoó de óile, ruza rakíyore gibot goré de óile direct ruza báñgi zaibói. Baáz ulama ókkolor fotowa. Zeilla niki ruza rakíyore faní háile, hána háile zeilla ruza báñgi zagói, hoóde yá yó ruza rakíyore misá hotá hoilé, gibot goré de óile ruza éilla báñgi zaibói. Ot faine? Ó lekin jumhur ulama zará asé, bec alemor jamaat zará asé, tará hoódde no, gibot goillé, misá hotá hoilé ruza no báñgibo. Ó lekin ruzar maze ziyán borkot asé, ruza rakíle zekkán niki ajor edde sówab asé, hoóde yían zaibói, yían no faibó, yíanor maze honó kiyór ki nái, eckal nái. Hétolla húlasa ki nililo de, bec ulama ókkolor mazhab óilde, ruza rakíyore gibot goré de óile ruza no báñgibo, misá hotá hoilé ruza no báñgibo, thík asé. Kintu gibot gorá yó háram, misá hotá hoó yó háram. Ítalla ruza rakí baade zubanore hefazot no gorí misá hotá hoiyé de óile, gibot goijjé de óile, ruza no báñgibo, thík asé, ó lekin ruzar sówab fa no zaibo. Ot faine de hotá, ítalla hás goríyore, añára ruza rakíyore, gibot no goijjum, yar fore zaiyore misá hotá no hoiyum. Ot faine de hotá. Ede ruza rakíyore sówab faibálla, uore misal hoilam de, hoyekkán cizor dorkar, ek lombor maze sukor ki? Hefazot. Sukore Allaye zekkán no saito hoiyé, kintu sukore ki gora foribo? Hefazot gora foribo. Ot faine de hotá. Dui lombor maze zaiyore zubanore ki gora foribo? Hefazot gora foribo. Gibot gorattún, misá hotá hoattún, ar zonore galali gorattún, zubanore ki gora foribo? Hefazot gora foribo. Ot faine de hotá. Allah tabaraka wa taala añí onoráre e ruza rakíyore hás gorí nizor sukore, nizor hanore, nizor corom zagare, éilla nizor zubanore hefazot gorí faribálla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Añárar bútore eilla báiyain lot fagiyé, ruza rakí baade zorurot fura goillé, ham bistiri goillé, ruza báñgi zagói de yián hoói no fare. Zorurot fura gorí félaiyé, fore zaiyóre oinno kiyóre buzáiyore tará hoódde ruza báñgi giyé goi. Fore zaiyóre añárattú fotowa tolob gorédde goto bosór, hoódde huzur eilla eilla gótona. Etolla endilla beelom bái boin ókkol añárar bútore asé. Ruza rakí baade zorurot fura gorédde, ham bistiri gorédde, ruza báñgi giyé de yián hoói no fare hoódde. Ótfai no hotá. Etolla kitabor saf masala, sóhi masala, ruza rakí baade zorurot fura goijjé de óile, bou zamai ham bistiri goijjé de óile, ruza de báñgi zaiboi de zaiboi. Lagatar bou zamai duní zonottún 60 ruza dóri diya foribó lagatar. Ekzonottú 60 dóri ruza lagatar dóri diya foribó. Etolla ruza rakí baade ham inottú beci dure tákiba. Ótfai no hotá, zorurot fura gorá za de, héndilla ze asbab ókkol asé, héndilla zagar maze ebbe no zaiba, attát no diba de asé. Attát dile, lasor maze tuáñre cóitane ham in gorá faibo. Lasor maze ruza báñgi zaibo goi, híba baade lagatar 60 ruza dóri diya foribó. Ibare kaffara hoó de. عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احضروا المنبر فحضرنا، فلما ارتقى درجة قال: آمين، فلما ارتقى الدرجة الثانية قال: آمين، فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال: آمين، فلما نزل قلنا: يا رسول الله، لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمعه. إلى آخر الحديث، رواه الحاكم. Aññí zeggúa hádis telawot goijjí, lamba hádis, Hozorot Kaab bin Ujara rodiyallahu taala anhu rewayet gorédde, ruza no rakónor maze ki waid asé de mutallek. Hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre order goijjé de, tuáñra memboror dháke aiyó. Tuáñra memboror dháke aiyó. En hoiyére añáráre hukum goijjé, fahazarna. Añára beggín memboror dháke ailam. Zettót maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam memboror foila tokkor maze uiththé, qala amin, amin hoiyé. Falamma irtaqa darajata saniya qala amin. Zettót maze dusára tokkor maze uiththé, amin hoiyé. Zettót maze tesára tokkor maze uiththé, amin hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze memborottú lami aigiyé goi, sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, laqad sami'na minka al-yawm shay'an ma kunna nasma'uhu." Ya Rosulallah, añára aijja onottú endilla hodún hotá fúnilam, ze hotágin añára onottú honódin no fúni. One ze memboror tin tokkor maze uçíyore, fottí tokkor maze uçíbar cómot amin hoiyó, foila tokkor maze uçíbar cómot amin hoiyó, dusára tokkor maze uçí baade amin hoiyó, tesára tokkor maze uçí baade amin hoiyó, one endilla honódin no hoó, one aijja kiyólla endilla hoilá? En hoiyóre sáhaba ókkole sual goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hóde Jibril alaihis salatu wassalam aiccé añár hañsé, añí memborot uçídde ottót maze, añí baade hoiyé de, hóde ze manúiccúaye Romzanor ruzaré lot fai baade, Romzanoré ki nizor kodor goríyore nizor gunáre maf goráit no fare, manúic íba hálak ók, en hoiyóre boddua goijjé, hóde añáre amin hoitó hoiyé, añí ki hoiyé, amin hoiyí. Ki hoiyé de? "Man adraka Ramadana falam yughfar lahu." Hóde zibáye Romzanoré lot fai baade nizor gunáre maf goráit no fare, ótfai no hotá, faqad ba'uda, manúic íba hálak ók hoiyóre boddua goijjé, añí hóde ki hoiyé, amin hoiyí. Zettót maze dusára tokkor maze uiththí, Rosul hóde Jibril amine hoiyé de, "Ya Muhammad, ze honókiyór sámne tuáñr toskara gorá zonor fore, tuáñr nam dóra zonor fore, sallallahu alaihi wasallam hoiyóre durud no fore, sallallahu alaihi wasallam hoiyóre durud no fore, íba hálak ók," en hoiyóre añí Jibril amine boddua goijjé, añí amin hoiyí. Zettót maze falamma رقيت الثالثة، قال: بعد من أدرك أبويه الكبر أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة، قلت: آمين. Ette mazé tesara tokor mazé uiththí, hoóde Jibril Amine hoiyé dé, zehón uggúa maincé nizor maa baf dunú zonoré yáto honó zonoré lot fai baade yó, taráre razi goríyoré, taráre razi goríyoré, dua loiyoré zai no fare. Otfan hotá manúic íba hálak hoiyóre boddua goijjé, aññí amin hoiyí. Otfan hotá. Etólla ehón aiyó, boddua gorí óile Jibril alaihissalatu wassalam, boddua magibálla di feçáiye dé Allaye. Amin hoiyé dé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Di feçáiya zibá niki asé, Allah, Allah yó sobse boro. Fírista ólor bútore sobse boro fírista óilde Hozorot Jibril alaihissalam. Nobi ólor bútore sobse boro nobi óilde Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Íbaye ki hoiyé? Amin hoiyé. Etólla dua yián kobul óibo dé, boddua yián kobul óibo dé, yián mazé honó cóndo nái, cuba nái. Ítalla zehóne ki ruza no rakíbo, manúic íba hálak óibo dé, yián mazé honó cóndo nái. Zehóne ki nobir nam fúnonor baade durud no foribó, manúic íba dóngco óibo dé, yián mazé honó cóndo nái. Zehóne ki maa baf dunú zonoré lot fai baade maa bafor hédmot no goré, maa bafor etaat no goré, maa baforé razi rakíyoré koborot di no fare, manúic íba duniya ahérator borbadir mazé foribó dé, yián mazé honó cóndo nái, cuba nái. Ítalla báiyain ókkol, bóinain ókkol, hás goríyoré Romzan mac aiccé, bodduattú basit fari fán, hálakotor bodduattú basit fari fán, Romzanor ruzaré hás gorí kodor gorít faribálla Allah onoráre toufik douk, amin. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nam aile, nam fúnile, durud corif forit faribálla Allah toufik dan gorouk, amin. Tin lombor mazé hás gorí íba Romzan mac, beci borkotta mac, sáhabotor mac, oinno macor mazé nizor maa baforé hom saiyó dé óileyo, hás gorí Romzan macor mazé nizor maa baforé beci beci gorí ki goró só, ki háito mone hoódde, ki loito mone hoódde, ki lowa foribó dé saiyóre, maa baforé zeilla gorí diya foré éilla gorí do. Maa bafor dua lo, maa bafor dua loile duniyaró cánti, ahérator cánti hásil gorít faribá, noóile duniyai borbad, ahérato borbad óibo. Ei hísafe hás gorí Allah tabaraka wa taala onoráre Romzanor ruzaré rakít faribálla Allah toufik douk. Maa bafor etaat gorít faribálla, hédmot gorít faribálla toufik douk. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore durud corif beci beci forit faribálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Dusara uggwá hádisor mazé aiccé dé, hoóde zehóne ki, من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا عذر, hoóde uggwá maincé Romzanor uggwá ruzaré no dóre dé óile, honó uzor sára, córiyi uzor sára, córiyotor mazé zaré uzor hoó, éilla uzor sára kiyóre no raké dé óile, Romzanor ruzaré zodi ki no goré dé óile, no raké dé óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hoóde manúic íbaye Romzanor ruza no raké dé íbar bodolar mazé tamam umor bór zodi ki raké dé óileyo, ruza raké dé óileyo, ói zeggwá ruza Romzanor mazé no raké, íbar mazé ze borkot accíl, hoóde sóab yián no faibó. Ki hoiyé dé? De manúic óiye córiyi uzor, córiyi uzor mani beci biyaram óiye dé yián rakí no fare dé. Íbar ziyólhána macín rakí no fare dé. Endilla uzor sára ene ham goríballa hoiyé ruza no raké dé óile, fore zaiyóre zodi íbaye guñça háyat bór ruza raké dé óileyo, ei zeggwá ruza Romzanor no raké, íbar mazé Allaye ze borkot raikké, sóab raikké, sóab ín no faibó, en hoódde. Ene ruza uggwá no raké dé óile íbar bodolar mazé fore zai uggwá dóri dile ói zaibó goi, bodola ói zaibó goi, koza ói zaibó goi. Olekin ruza, Romzanor ruzar mazé Allaye ze borkot de sóab raikké, rahámot raikké, etólla hé sóab yián tamam umor bór ruza rakíleyo no faibó hoódde. Otfene de hotá. Borkot yián no faibó hoódde. Ítalla hás gorí bái boin ókkol, borkotta mac aiccé. رمض يرمض رمضا, اس کا معنی ہے جلا دینا۔ رمض يرمض رمضا maana óilde zola felon. Oin ugaira ye, illa dargó ugaira zola fele de, illa zola felon. To mufassir ókkole hoódde, hoódde Romzanoré, Romozanoré Romzan kiyólla hoódde hoibar ni? Hoódde Romzanor maddé manúic ólor guná ólor Allaye ki gorí fele, maf gorí fele. Zeilla niki oine dargó ugaira ókkolore zali fele, héndilla ki óiye, Romzane yó manúic ókkolor gunáre ki gorí fele, zali fele, hótom gorí fele. Tóile ibá óilde mogforotor mac, guná maf goré de mac, rahámotor mac. Ei hísafe hás gorí e mac ibáre bicí bicí kodor goríyore, tarawire kodor gorí, ruzare kodor gorí, fañs ottó nomazor ehtemam gorí, dan sodka bicí bicí gorí, gorib gurba ólore ehsáni gorí, zubanor hefazot gorí, Allaré razi gorí, e macór mazé nizor gunáre maf gorait faribálla Allah aññí oñra beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.